Tuni testimony neukhat lawipa Boyson in hung gen dan chu tuni testimony gen ding ti kha, a major deu a maw, a main deu kha hung gen a. Hi chu gen ding a tam khop mai a. A sawt a sawt lai pat le pat thei hi. Ahi khuti lawm lawm chule pat dai tin u maw. A gâl a pat hi tin u maw le. Gâl ahi, hiti hi a hung hi. Tarik 3 kha lam hi, a kipatna tak le Kangvai hi a funa khat chu Manipur pumpi hung buaizakna hi Kangvai hi chu. A bang bep seu chu a bawldok khai diam a ti kha kei lam ah khu ka oimaw ma ma ziang uh hi. Heroklian hausapa vang vang chun, eihaw thingtâng mite Kuki kiti dan, chuleh Zomi kiti dante hi i kisukkhawm u leh le, Meiteite a mit thum zat le kihilo e a ti. A bangti di kha va cho cho sek ua diam ti, lung lung ngai ing u. Amau'n a hung susiat ten u, eihaw'n i thok u. Tuleh amau in neu cha cha kiha, eihaw a khat le um talo. A ti leh, taksa lunggel chu i gel leh chu hachang thak chu um tho ahi chu. Na tho ahi chu. Hilele a zia pen kha ei bawl ei pua, Pathian bawl hi ma. Chate ni hi mil kha naute bawl ei ziakin Lalpa lopina chang hen la. A thok lai hak a, i thok zo tak la nop dan chu gen di bei kit ma le. Zia kha i zel intin. Keu kha tarik 3 ni hi lam a hung buai a, in khat leh ni ha pan tau ti thu ka hung he ua leh. A pha ziang chu. A buai leh le khatvei gual kha hintin, chomcha hung bawl intin u. Zingthai leh kilut kit thei ta ven ti ka ti. Keu pawt le pawt lo ka kilut pua te chu, pauchap thei ka kipauchap pua ka kilut kit tau. A zing kha ka et kit u leh hung hat deu deu ta ma. A ngaina hung um talo i phat a chu, tarik 3 zan chu ka giak u, thil umdan hung hi thei talo de ka ti ua. Tarik 4, tarik 5 haw hi keu le khua pat kha, tia hi guam khat va kilut suk um in ding keu phai lo, a lui khat um in ding ta chu tia va kilut kawi khat. Meiteite a hung le i mawk mu lo ding um a. A mun fu ten khat um intin, zia chu ka va um u leh, zia tak kha chu Pathian thu hung kipan di ta chu. Zia tak a hin ka va giak ua leh, lo bûk giak le maw a tam zaw chu bûk um lo ahi chu. Khuailu puan maw, tarpaulin haw khu, silpaulin tarpaulin haw khu, khuailu puan haw khu ka pua ua ka khai ui chu. Kei le ka tupa i chan cha hi tawh ka ti. Ka kipuak leh a thokâng tawh bang tawh bang la um la, bang la um la, chungcha um a. A mei la um talo. A leh ka lupna le tâng neu cha chu vak lep leh um i a nawk a dong um i a ngai. Ina lupna chu nuam tho a chu la. Hoi mang kile le. A lei kha a nai nai kitaisan a, a hawk ten ahi, a gum lak a chu va kigi. Hachang thak chu um tho ahi. Ahileh, zia tak chu ken Pathian kiang ahi pauchapna ka nei ta chu. Ka khawte le hi ti ziang ta, numei naupa neu haw le ti gen thei ziau ta. A la bangti dan ahi hung um hem? Lalpa, kei chu ka lungawi lo ahi aw. Ka hung pauchap ahileh ti hung gen hi chu. Bang thu em Lalpa ti gen hileh ama hin ti hung gen hi chu. Genesis bung 12 châng 1, châng 2, châng 3 ah khan, zia lai ah chun Lalpa'n Abram kiang in, Abraham ahi nai pua, zia lai kha Abram ahi lai. Abram kiang ah chun, la khua leh la gam u leh la pa leh in leh la chanaute la hi pawtsan inla, gam keh thakna ding lam hi chia in, nam lopi tak hung siam ding ka hi. Hun maljawl ing ka tin, nangma chu maljawlna hi ding la hi. Kuale nangma hun maljawl chu maljawl ing ka tin, kuale nangma hânsia hun law chu ken le hung law ding ka hi ti thu kha a hung a. Zia lai kha Abraham a chia ta, ama leh a chia ta, a chiana ding le helo a. A chiana chu in kisak khawm theilo ziak kha ama leh puanbûk kipuak ta chu lam a, a khai piak ta chu ti khai a chi. Bible ah la hiat kha Abraham a khai chau puanbûk la het ei khat, nang la khai kha nai puai ti chu Lalpa. Zia chu nang le la het theina ding a ka hun khaisak la hi. Zia ban ah Bible le a dik mawng a ti le het dikna ding ah ka hung khaisak la hi a ti. Lalpa ei ngaidam aw, ka bawl khial kit tai. Pathian kiang ah kipâk thu ka gen a maw. Zia chu thamuang tak ka um tau a. Tarik 4, tarik 5 ka giak tau a. Tarik 6 a hung hi tai leh, tarik 6 ni hi Gotangkot area le hung hâl ding ahi tai ti thu hi khaw 10 vel ka um u. Zia ni chu a vek a hung hâl ding thu hung um tai leh, zia pen chu a hung hâl ding phat u hi i hung hetsak tau a, tu hi an ro um tau hen, vanvomte ready made a um ngam tau ti thu a hung di e leh, keihaw le bangti diu em le, tarik 6 la hâl diu le, tarik 5 zan ka kiho tau ahi le, a nuam e gâl um chu. Gâl um lo leh i pauchap le a da del lo la. Gâl a um ngei ngei chu pek ngawi ngawi ing a chu, a fu dan dan chu. Pathian in le la dei chu. Ti tak zet a kipauchap ei ta chu. I mitthi tawh, Korean te thu ti leh i mitthi tawh i nap thi tawh ma, hoi tak a hung pauchap chu, ei le kilungawi ma ma ing a chu. Ahi, zia khan Lalpa'n ei pawlna chu bang hem ti, Lalpa hi bot tak tak a bot ding ahi ti le ei hil ma lam pek ing a chu. Pauchapna hi le a kilawm mai mai kha Lalpa'n pom lo ahi chu. Ei siampa hi hon in, ei siampa hi vang hi dai chavai ding aw sek u maw. Ei sâng ngol ding hi hisap sung hi a la um sek ahi chu. En, nidang lai ah dawi kiho lai ah sial lim kha siam u, a ki le a thau a thau khan a siam u. Ti khan a tung khawm u. Hilele i sial chun a siampa kei hi ei simmaw leh i tawhbang chu kihi chu la. I Pathian kha i va simmaw vang kha, ei kha ama ding ah a thilsiam ki mai mai kithupi lo a chu. Zia gual ah Pathian hi fel tak ho ngai intin. Ahileh chu hung chu ti kit ta hile, bang kibawl sau sau leh gei bek bek intin maw. Neukhat khat le hung u keng chop deu tin maw le. Ahileh, zia chu ahileh tarik 6 ni le chia ding ka ti tau ahileh, ka hung pauchap u leh, tu Tangzang khu, Ngariam Tangzang khu Baptistte khat pastor um intin, ama hi vision hi chu. Hoi lam a chia ding ka pastor pa hung pauchap inlang, ei hung dong ti, ei hung dot piak ti ka ti leh, ka pauchap in ahileh, Thoubal lam la chia thei pua'n la tin, Moreh lam la chia thei pua'n la tin, Phai lam la chia thei pua'n la tin, la chia theina ding Northern side chia thei lo. A vang lam ka ei pau bang ti ta hi a vang hi. Mal lam ma. Mal lam a chia thei inla ti. Mal lam chu chia un ahi ti, ti thu um ta leh. A chu ti leh zan ka ko a le, i chia ding la mal lam chia tin u. Auto rickshaw neite'n auto rickshaw chia tin u. I nei dan dan bike neite'n bike ka ti kha chia tiu ka ti ka kiho ua hileh. A pha ziang ti kiho chu, a zan ka kiho zo ua hileh, zingkâl dak 7 dak 8 vel a khu, an ka hung neu ka hung kisak u leh, guam sung a giak keu chu. Ahileh, thanglam kai kha keu khu pat chu, i chia suk a leh Herod Lenpheitai, Chingzel Kanan, Kamu Tangnuam, Tuinuam Phai, Kamu Lairuk, i ban a Kanan Phai, Lairuk Vaiphei, Saron Phai, Kamu Tampak ti khat kitiang suk ahi. Ahileh, zia haw la ding ah kha keihaw chu khawsak nung pen keu chu keihaw sak ahi, tuteu, Simul Zalte kiti khat ama, Chanau Khungsaite mama. Amau chu a um u, amau chu chungnung pen a ban kiu, a dang se chu nuai lam chiang a. Zia haw la ding ah kha chia tak chu. An ro Assam Rifles te um intin u, amau gari kha hung ui leh, zia la ding ah chu a chia tau chu. Zia kha mu phat ka khawteu kha zia kichia leh pha ding e tiu. Zan a kihona don talo. A la kilekdok ka mu la chia u ta. A leh, auto nei hon le a gari zawk chu a zui u a la chia u ahileh, an ro chu Assam Rifles te umna chu a gari u leh a ngau amau le um hi ta. A leh keu kha ahi dan dan a chu, a hausa chu bangma hilo leng le vak kihausak sak deu vak ngai kha ta ma ma leh. Kei kha nunung pen ah ka nu tawh a la dukdak lo le um mai thei ti a luk dan a chu ka hung nung ui leh, ei la taisan zo ui ta chu. Ka vak phone leh an dol lam ka gei ta ve ti la pha chu. A lei lam chia ding kiti a bangti nang lam chu chia hung a. Hiti sepaite gari hung khen lam kichia la kisep zo ka ti khan chia kei tau ti la pha chu. Ahileh, A buai umdan chu ka pute khat um intin, nau vop sal ten khat, nau nei gu hung um kit nalai. A leh amau kha la um nalai, bangti ti, ti di maw pu ti. Kei hi hung theilo phot di, kei ka thiu leh ka thiu ka hung um ngai tai. Zia guam sung uh kitawl lut ka tin uh, kisel kawm ah um tang ka ti a. A leh a bang kilo de, khoteu la chia tau kei a la chia mai kau a leh, a ti. A chia mai lo leh le bang kilo de, a ti. Amau chun a nungmaw a sak a sai. Naute thugen leh bye bye ka hung piu ka hung nusia ua. Ka hung leh ka khua ka hung pha ka leh ka khoteu chu chia zo tai tu. A chia zo pha tu. Andor lam chu lam ah kichia, kiu chiana ding chu lam. Ahileh i kha ka hung kisa zo ua hileh, keu kha, ken Bolero hi ka hung puk pen hi. Zia hi bawipu ka tawlsak a, kei sung ah pha bep khat ka chuang u. Chuleh Pulsar 200 khat tawh hi. Zia chu naute ni pani in a tawl u. Kei chu ka kihona gual gual a chia tho ke. Ka chia, ka chia, ka chia u leh kei hi Tangkhul haw khua phâk leh thingpi a hung sun u. An ne nailote an ei nêksak u. Gari thau neilote thau ei sun piak u. Ka hachang hung thak kit di dan. Zia haw lawi a bawl dan hi. Meiteite tawh kihotuak u. Kithadok vang ve hen lang. Phai gam sia Meiteite chang ding, tâng gam sia Tangkhulte chang le ti hui an ti. Ei thâk dan hi ka doi puai u. Kei le a lungthim pha ka nam ka ti leh, hung hoi piak lo dan ei ta chu. A le tak chu, an ka, an ne a um u kei chu, an le ka ne pua, tui le ka dawn piak pua, bangma le ka dawn piak pua. A thau le ka sun piak puai. A kisun sun le um tho u. Leh ka hung u leh chawm khat ka tai u hileh, gotang khat chu hâl tau e tu'hin a hung ti. Ka nu hin, khua hâl ta hi tiu chu la. A hâl hak bawn eu chu. Khua zia ti bik khu um a, meithal kei a mai mai um nalai sia chu. Khatvei va kikâp le tak a ka um i tina mai mai leh a bang pha chuam di le. A va ting zo di le hi dai sai kei. Zia home sung ah chêng chu ka tam ten vang u chu. Khua khat, hausa khat le um keu chu in khat. Ti chu ka teng suk ziang ua. Keu a khua tam nak leh lungmuang ma ma ziang keu chu. Ahileh ti chu lam zosia la hung chia to tau, khat in le hung nang lo. Ti kha ka hung jam leh, ahileh chawm khat ti le, ka van haw kha ka pawtdok ua chuam ah gamlak ka sel u chu. A chet siat dan chu, gamlak haw le Jesu kha Pathian a bawl a kihetna khat chu, me tha kha ni sa ta sa zing chu lo, guam le kâng ahi chu. Guam le mei kung thei chu. Gamlak ka sel zosia chu gam a hung hâl kit u leh kichai hi liang. Chuleh a sukkhâk lo ding ah kuak sung ka koi haw chu, auto rickshaw haw, chuleh tractor haw pawt kit a kitaw kit u ka bu haw zosia, ka bangma zosia, a ha taw dan u chu. A lim haw le ke le ke en pei pua. Ahileh tu tiang ahi, neukhat kidam deu hen lang, khatvei bêk chu va kikâp leh pha dem e, ti haw vel le ka ngaidan um e. Kuapa thugen leh ei le, tangval lai kung fu chawm khat la kizil sam chu. Meitei khat tawh chu va kisipai leh pha dem, ti dan chu ngaidan khat le um e chu. Ahileh, nidang gual kha chu hat kei ta puai aw tu hi. Ahileh, ka van zosia hung kak nam phat a chu, mi i kiettua vang a chu fu bêk talo ahi chu. I van um lai kiettua leh van bei nung kiettua chu, hileu lau ing khat um intin, a nop a nuam lo khat um ahi chu. Ahileh, nuam hung sa lo thim ta, khawksa kiu, khawksa kiu. Ting bawn kiting lo, a hâl di mawng ui nusia kha la mai le buaipi. A ka di mawng ahi chu. Ahileh, zia kak chule ka lungawina lai ah gamlak kikoi hetna zia hung kak phat chu, chuleh a kipuak nam phat chu, ka hachang hung thak kit te. A chu Pathian kiang Lalpa thu hi bangti thu tam ti pauchapna ka hung nei kit leh, Matthew bung 6 châng 19, 20, 21 thu kha hung ta chu. A leh ka koi henasan le a kak kit u, lâk le a kilâk kit u, bang thu em Lalpa, ka nei ka ngau leh neucha leh ka kipat kitna diu um theilo a ka ti. I ti em ta? Zia lei ah nget leh tui a nêksiat theina mun, guchan a bang a guk theina mun in ko khol kivil lam. Van ah nget leh tui eng leh nêksiat theilona, chuleh guchan leh a bang a guk theilona mun ah, van ah chun khol zaw in, la go umnau chu la lungthim uh um in ti thu ka hung tung kit ta chu. Zia phat chu a hung nuam kit ah, guk beu hen a khawk puai. Pathian lungsiatna jal chu ei pawl tho i tin Pathian. Kei chu bangma tilo kei na chu. Tichun a kihung to a, a nuampi'n kihung a. Ahi vang ah chu a nuampi'n a kihung vang ah chu lungthim hi mi pani um zing ziang in tin ma. Khat in la ti vang ah chu la nei le nga khat le um talo ei ve ti kha le um zing a chu. A khat hi Pathian thu i gel tak a nop a nuam a zang zang kha i ma. A khat lam i chia tak a ki ka kik zel ahi chu. Ti kha um intin. A leh ka hung u le, lampi lamkâl ka tuak ho chu kigen leh a nasa khop mai. Kawl le mu kha nailo ka hi ua. Noney lam ka hung u ka tei. Tamenglong kawl bang kawl kawl ti haw chu vacha le chu thei pua'n a, a nasa khop mai. Hiti eng a chu lai ti. A zia kha bang he va chu di. Thosi le chu thei pua'n a ka ti. I et le le ti kiling e, kihawn khat vei le mu kha lo ka ti, gamsi i gual kha. Ka hung gen siat tel leh ka hung tun u kha, Chawngkhozo lam ka va chia leh kawl ka va mu kit ta ve. Ka ti, i chanaute pin, a gam gen sia i sa di ta la kibawl hi lei tai la ka ti. Ei lam le la siat ei kimu kha nailo maw. Ka hung tun u chenna thei khat em ti Chawngkhozo lam khoi lam ka ve tu chu lam. Ahileh Tamenglong lam kawl kha tawh la kibang tho. Ti haw chule kidong tawl tawl. Ahileh kipak um khat chu, a sau bêk bêk nalai ah, le hung ko kit khâk tak u leh le gen kit nai tin maw le. Le ko dau ahileh la ngailo mai la tin. Tichun, kipak um ma ma khat chu, ka hung, ka hung, ka hung, ka hung u leh, a sau i lampi sau dan chu le mak ka sa. Zia gual a gam sia lak ah hi la chêng u la lungmuan muan ding uh hi, bang thagau chang lam ka ti chu. Tu ka buite haw kha le ma, Tamenglong chêng haw, Noney chêng haw, ka rei, ti zat a um ui. A khua khua chu la mu phâk phâk le lo. A lei khu chêng u muang ma ma ding, gari sia le le nusia ding. Ei a nai nai, zingkal a phai va chia kile an kidel chu. Gotang ka hoi ka hung het kit chu ka ngai tho e. Zingkal a phai va chia hung kile kit an kidel man lo kikun man chu. Mi gam siat dan chu ka va mu le. Tichun, ahi ziak a ka kipâkna ma ma khat chu ka hung ui leh ti hi, tâng ah ka hung u leh, bang hem, hi tak kha, bang huno a ta, lena kitna kha, Nabil, Nabil kha leh kilawm ta, zan a ka hung u leh kimu talo. Ka hung u leh a dang sia kha i tâng pang lam hi kitai tai, i lamte'n ei mu lo um a. Ti kitai tai kha, ka hung kiheidaw leh, ei hung mu chet u leh, i lam ka tai u leh, i tak hung un lai ti ka hung leu chun tiu leh, zia lam kha ka tai suk u chu ka tei lam hi va pha vang hil ta. A dik thei ta puai lam hi. Lamlian kha hung hat leh Meiteite chênna hi tai chu maleh, a leh zia khu dik thei ta pua'n a, to chia ding. Tu, ei lam hi khawlpuan khu, khawlpuan haw la nei tho a, handloom haw hi maw. Ei lam ah khu ei mi hin kinei bêk bêk lo hin tin, zia vang ah chu Meitei gam hi ta. Kihei to vang ve inte, kihei to ka tai kit a, kitai talu kha, tâng leh lam ah kitung kit. A leh ka va phone leh, a dutyte chun, tu chu khoilo bawm ti leh, kei ka umnau helo. Ahileh, zia tak ah chu mun nam khat, bawng ek a dim a dim niang khat, mun cham khat a um e. Zia chu le ken mu lo. A leh, kei umna hi thing a leh talian khat a kek a, A piang dong le a khul chim chim a. E tak chu khoi tak a hem ka ti. Ken le helo. Ka buai dan chu chuti a. Ahileh a Meitei lam area la hung kidok kit ta maw. Kilau ta chu. A leh bangti dei ta leh, chanu a neu pen nu, Gangpimual um nu khu, a duty haw chu va phone ti ti leh, hung phone, hung phone leh, hung kiphone to leh, e, zia khai lo, hung tai suk kit un lang, zia tak kha la phâk tak un lam a chia leu chun ti. A ti gual chu ka hung leh ka hung zui dok khau a, lampi talo gual a le um lo, nam bek bek lo chu. Zia chu ka hung zui dok leh, naute haw ti hi a la kichiang dit dit ua la um phei phei ta ma. Zia chu vangam tung ka bang zing a nuam ei. Cha leh naute haw le, ha lung ah kilungsiatna pung khop mai a. Pathian zia haw le hepina nei dikna ding ei palsak hi na ka ti khop, ka ti mai ma. Cha leh naute haw le a man tam dan hi, amahaw um dan leh khawvel hi tu chung hi kikhawsa theilo ding ahi. Lalpa'n amahaw paltang ah eihaw hi thamuanna ei piak, ei sepsak intin, naute a chate kinei hi a man tam ma ma le hi. Zia chun tuni tiang ah le eihaw na kham ing i kise thal leh khuk helo. Amahaw bangti bangti diam ti hi genthei tak in khua mang u. Naute haw leh Lalpa'n damna, selna, felna, i sâng haw zaw ka zaw vangphatna pia'n tin u. Tunung leh le a hinkhua ah ama lam ah le nasa tak mai Lalpa'n amau puipiak intin, mangthai kei lo thagau lam leh taksa le hung umpi leh ti doi um ma ma ziakin Pathian kiang in chule i doi tau ah i va genpiak uh hi. Pathian hung ngaitua ding leh hung pui ding ah. Tulai hin ka gen nuam khat le a um a, ka kigen kit leh sau bek bek lo de chu. Tu'hin kipak um ma ma khat chu hileh, ti chu Pathian in hung pawl, hung pawl, hung pawl, hung pawl a, zia tak phai a hung kiphâk ahileh, phai ka ti, Churachandpur a hung kiphâk ahileh, zia tak ahi la la kilawikhawm u, Pathian hona la la bawl u leh, zia hi va hi de pom ka ti vei ta chu. Pathian ei tha tham lo chu, ka hung u kipat sa hung u, ka hung tun tiang u Pathian lak ah ei koi, ei koi, ei koi. Zia chu Pathian lopina chang hen la. A leh tak area dang haw ke leh hiti talua hi Pathian ngaisak le ha um bek pua maw. A leh tak hi pauchapna nasa tak mai la nei u. Ken la thau chawl talo ta di, bangma le bawl pei talo di ti leh, talo di ti leh, la sa di le kichu ziang, thugen di le kichu ziang, zia pan a gam ti le tin la hung kichu vai leh, la thawkhâk zia ka mu lopi ka sa. Kipâkpi um ka sa, Pathian a hung suaktu kiang in le kipâk thu i vak tun, nang kiang in le vak tun kit a. Zia gual ah Pathian in ma ei pui hi. Zia haw tak tak chu Pathian in i do gâl uh hi, i zaw ngei ngei ding. Kei chu lau le ka lau pua Pathian jal ah. Kei hi dawilok lam chu ha nei bek bek lo. Ahi vang ah tu hi kum le hung tam thim ta, kilau lo leh le action hi le kigang bek bek talo hi ma. I hisapna hi hoi zaw, action hi vai nung zaw ahi ta. Zia hun kha hung kipha to ahi ta. Le le Pathian in mai hung pui zel intin. Tu'hin, zia tak hi chanchinpha zia gual lawm a la vak nêk thei u, man tam ka sa ma ma ziang a. A hung gen la chuti, a hung kitha hung nuam hi la chuti, khuaitui thak bang hi upate thugen le maw. A na haw a ne le khop theilo lo em ka ti, mak ka sa la, la fel dan hi. Pathian thu la hin dan hi. Ka hung mun fak ei puai aw, ka hung fak tak tak ei. Ka mun fak ei leh dingdok la tin jang gam ding la ta pua. Pathian thu poimaw la sak dan hi lopi ka sa ma. Pathian in hinna hung pe mawng mawng ti. Chuleh khawsung thu mawng mawng ahileh, khaw lopi khat Pathian het khua chu. Lekha thiam le tam, Pathian mi le tam maw. Chuleh drama lam hi hen lang bang hile le, a hung kipatna chu Kangvai hi deu ei ve. Khatvei khoppi ka hung leh, zia tak khu youth ten kin khat la mang un tin, Hindi la sak ah chu ka tui khop mai kei leh ka vak ngai le. Thiam sa talo ka chu lo. Tu Hindi te kaikawn lum leh thaw khu, i haw gual khu bawl thei chu lam. Ka na khang chu zia lam kha a vang te ni. Thiam talo. Ti chu drama, cinema bang haw hi thiam talo hi chu lam. Circus haw le lam in ding Kangvai khawchangkâng khat, pioneer khat ahi chu. gam hongtu khat maw. Hi khat kha he lopi ka sa, a hausapu ngei le IPS hi, a ching di mawng le chu hi di le ua maw. Kei Gotangkotte chu kichai kei ta, bangmam ta puai. Kei hi nidang a kha Gotangkot hausapu ka hi, ka in zosia hung hâl nam ahile, tui hausapu kei ta puai u, ka ti leh ei nuisan sek u. Hausapu lo le kiphot tai chu. A hung bawl thak kit u, khua va siam kit lo le. Hausapu le kilo ta, tu chung Meiteite'n hi a bawlte nuai le, ei heu nam u hi. Ahileh, Pathian i hetna ding hi heu nam hile poimaw. Ei heu namna hi thuakna thuak lo mi kiti chu zaucha hi chu. Thuakna hin Pathian i thuak ding le ei doi a, i thi ding le ei doi chu Pathian in. I thuak lup le pha sa chu. Hi tawhbang Pathian chu khawvel a leh Pathian a kibat lo dan chu, en i chate chu hu in le mut da hen kiti chu. Pathian a chate chu genthei thuak le pha. Ama hetmil sâng ah chu thuak thei zosia thuak leh ti a sawt dawi ing u. Hi kha Pathian a leh mi a kituak lona ma. Hi kha hi tu'hin, eusa vak gen i tin u leh, a thiam haw gen dan hileh, sau le vak gen da tai tin u maw le. Ahi, tu chung ah ka lung um pen khat chu ahileh, Pathian hepina thugen ding ahi. Tu chawm khat kha ka hung tun nung ahi, tha ni damlo in ka um a. Ti ka za, khoi haw a nat lona cha lem talo. Tu chung vang hi chu suai ta pua'n a ka ti chu. Tu chung vang hi a tawpna kitan in thil um dan ka ti. Pathian kiang ah a bang hile, hepina thu lei piak haw hi gen phot ka ti. Lei lâk ding le ei la nan la ka ti ka la pauchap hi ma. Ziaziak chu ka hung gen a ka hung tun nung ahile, Hilzang haw, Zawlzam haw, TNY Son, Joseph Veng kiti haw, chuleh a dang dang haw le ti hi, kei chu mission ah ka buai pua a bawn ahi. KSP haw khoi tak tak leh ka va pha, ti chu va kikhawm kei chu. Ka chiana lam zosia le ti chu, kochuam hi buai lo, Pathian thugen kha kibuai in ti, ti ka va kichia hi. Tu'hin le hi tak hi kam khat kam ni bek chu va kigen le ka ti. Hi chu va gen khawm ti sawtpi le gen lo in maw le. Ahin Lalpa ei pui dan dan hi. Bible châng sim masa ing i tin u. Johan bung 15 châng 13. Mi'n a gual a pai â ding ah a hinna piak sâng a hepina lian zaw kuama'n a nei puai. Mi'n a gual a pai â ding ah a hinna piak sâng a hepina lian zaw kuama'n a nei puai. Hi chu khat hi'nlang, hi ban hi Ephesate bung 2, bung 2 châng 6, châng 5 vak pan i tin, Ephesate bung 2 châng 5 châng 6. I sukkhialnateu ziak a thi i hi zing lai un Khrista tawh kigual in ei suhing ta'n, a hepina ah hukhin la hi tau hi. Khrista Jesu ah chun ama tawh kigual in ei kaitho in, van mun ah te hin ei chutsak tai. Hi ban ah chu Ephesate bung 2 châng 19 ma vak sim kit tin u. Ahi'n tu'hin malzin leh gamchuam mi la hi ta pua a, mithiangthote tawh tual khat ah lengkhawm Pathian inkuante la hi tau hi. Korinthte bung 6 châng 3. First Corinth bung 6 châng 3. A leh Mithiangthote'n bung 6 châng 2 pan hitin a thu a la theina dingin, a leh mithiangthote'n khawvel hi vaihawm piak ding ahi ti helo la hi vem? Zute khawvel le vaihawm piak ding la hiu chun, thil neuchate a vaihawm theilo la hi vem? Châng 3-na, thu mai maite gen tâk lo a vansawlchâkte na tiang vaihawm piak ding i hiu ti helo la hiu em? Pathian thu i sim chu Pathian a thak in i ua dingin ei maljawl piak ta hen la. Zia tak ah hin Pathian i hepina thu um a, Pathian hepina thu hi a mak in a mak a lopi, kei chu gen le ka gen nuam pua. A ziak chu a gen ding kitit lo hi. Nang le le tit pua'n la tin kisui sui le chun kei le tit lo, ka kuama tit le um lo. Ahi ziak ah Khrista sep bâk sêm dingin Lalpa'n kei guat tai ti kha, a chanchinpha gen ding, thagau mangthai hawl ding ah, a hepina thu gen ding Lalpa'n ei koi ahi ziak chu gen lo theilo ahi. Ziaziak chu gen chau ding hi. Pathian in a hepina hi khoi tak ah hung kilang masa pen em i ti ahileh, zia thu hoi tak kigen chang ahileh kei hi mi ka ne, kei ka mitthi nei zui zing thei Pathian hepina thu hi. Eden huan ah kha, zia a pâm a thei ga cheng hi ne thei inla tin, a lai a pen hi ne thei pua'n la, nêk ma lak ah khoi le la khoi lo ding uh hi, ahilo ding ahile, ahilo ahileh thi ding la hiu ti lai ah, Setan a thêm a thêm tha, tichun a ne tau a. A se a thep thâk phat tu, a kisêl mang tau a, Pathian kha nitâk ni nêm ah amau pawl ding hung khan a jam tau a, a la kisêl gu tau a. Adamte kha hung hawl ta. Aw, khoi ah um la tau em? Ne kiu in ti pen kha nêk tâk zia kua ngawn chang um ti kihet phat u kha, a zakcha tau a, a lau tau, Pathian chu kisêl tau chu. Ahin zia tak ah vaihawmna lopi ka sa dan chu, zia tak kha hoi tak chan va gel khawm i tin. Pathian vaihawm leh mihing vaihawm a kibat lona chu, hesa sa thilbawl chu gawt tei tei ding ahi chu. Bawl kin kiti warning um ta, ei la bawl tei tei kitite chu tha suak lo ding gawt ding ahi chu. Ahivang Pathian hepina chun bang hung bawl em i ti ahileh, a hesa sa bawlte kha a hung en a, Adam leh Eve kha gawt talo a, hitin a hung hawl ta. Adam leh Eve pûksaktu hi kua a hem ti a pûksaktu zaw a hung hawl ta, zia Lalpa lopina chan hen la. Pathian hepina thu a gil dan hi mak ka sa sek a, ka suidok tak leh, a gûk ah ka chang leh ka nui, ka nui nui ziang sek ka chu a gûk in, a nop dan chu. Ei kihileh, i genna sa sa warning kipia la bawl tei tei la thuak dim a liau ding him la chu la. Gawt nawi ing thei ta chu la hile le Pathian a chate i hi châk dan chu. Amau gawt talo, a sukhialtute gawt talo ah a thêm thate hung hawldok tai chu. Ziaziak ah chun tuni tiang hi a chate i hung huaidok ta. Lalpa lopina chang kit ta inla. Zia ban hi lopi ka sak kit chu, phunggui hi hung sui le phunggui nei chiat ah, Pathian phunggui hi sui nei le, Adam ah kipat i hung sui nei le, Adam a phunggui hung sui le, Adam, Seth, Kanan, Mahalalel, Jareda, Enok, Methusel, Adam, Seth, Enos, Kanan, Mahalalel, Jareda, Enok, Methusel, Lamek, Noah. Khang 10 um ta chu. Noah tiang ahi. Noah hung sui kit le, Noah, Sem, Arpaksad, Sela, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Tera, Abraham. Khang 10 ma um kit ta chu. Zia tiang ah chu Adam ah kipat ta Abraham tiang hi khang 20 bei ta chu. Zia zo ah chu Abraham sui kit leng, Abraham, Jakob, Abraham, Isak, Jakob, Juda, Perez, Hezron, Aram, Aminadab, Nason, Salmon, Boaz, Obed, Jesse, David, khang 14 um kit ta chu. Zia ban ah hin David ahi sui kit le hen, David, Solomon, Jeroboam, hi ban hi Abijah, Asa, Jehoshaphat, Joram, Uzia, Jotham, Ahaz, Manasseh, Hezekiah, Amos, Josia, hi chun khang 14 ma um kit ta. Hi ban ah chun Josia pat hin sim kit le hin Jekonia, Shealtiel, Zerubbabel, Abiud, Eliakim, Azor, Zadok, Achim, Eliud, Eleazar, Matthan, Jakob, Joseph, Jesus. Hi tiang chu khang 12 um kit ta chu. A bawn a khang 62 um a chu. Mihing a hung pianna ding, Jesu Khrista hung pianna ding ka tina. Khang 62 um ta chu. Ahileh hi tak ah hin i vak sui nuam pen chu zia a khang gui uh kha hi pua. Pathian hepina chu. Pathian hepina hin a dang ah chu a khang hung chia, hung chia, hung chia, Joseph a hung phâk tiang ah kha mihingte phung gui a chu. Jesu a hung kha van mite phung gui kit ta chu. Van mite phung gui tawh leiset mite phung gui zopmatna ding Jesu Khrista lei mite phung gui a hung kikhai zia Lalpa chu lopina chang ta la. Pathian i hepina hi namai thu hilo. Ziaziak ah chu Pathian i hepina gil a gil ziang intin, hi tak hileh, eihaw i suidok tak leh eihaw mihingte ngaina ziak leh doina ziak ah hin Pathian hin mihingte khang gui pua leh hung kikhai ziang chu la. Van kikhensa lei kikhensa zopmatna ding a, ama a zopmattu chu. Joseph ban kha ama hung piang kit leh van phungte tawh ei kizopmat talo de chu la. A thi ding ah um nalai di chu. Ziaziak ah chun lopi ma ma in Pathian i hepina hin, zia gil tak mai ngaitua ding. Tu leh naute kua bangma zosia ken thugil talo ka chate tilo bik kiang leh gen nuam lo ka ti. A ziak chu a gil bêk bêk haw pa mai ka sa sek, mi lâk lo ding ka ti sek. Ahinla Pathian thu chu i chate kuate lo a bawn a hil leh, ahi ziak ah chu kihil ahi chu. Mi lâk lo ding ah chu kigen nuam lo ahi chu. Zia gual lawm Pathian thu a gil dan hi a ngaina um lo ahi chu. Ziaziak ah chun, zia i hetchian lo ahileh, tu hi thankhuk ah bangzat, Pathian hepina helo i vuidok bangzat a um ta. Tunung leh bangzat hung kivui nalai ding em? Mi a thi phot phot leh Pathian hepina he a, Pathian doi gual tak hinkhua mang a ben a di aw ti pen pen chu, mi thi dâk a git leh kei a lut chet, lut chet, lut chet. I kha poimaw chu. Khristian zosia Khristian hi a van gam kai di leh a kipua, Pa lunglam hawl kha poimaw ma ma a. Pathian hepina zia gual tuifawn gual kinawng in, helo i cha mu lim chu bang phachuam di. E khawvel ah i hung hi bang bawl ding ah, picnic ne ding ah Lalpa'n ei hung koi hilo pi. Ama chawihoi ding ah, thagau mangthai man ding ah Lalpa'n ei hung koi chu la. A chanchinpha nasa tak mai ama sep ba sêm ding, Khrista sep ba sêm ding Lalpa'n kei ei guat tai. Lalpa'n ama sep ba sêm ding ah ei hung koi chu la. I el tawh lah, Sunday ni bang ah ka en sek, ka lungthim a na ma ma hi, tuni leh ka hung suk leh, gari tawl, gari tawl ta viu, viu ti a. Chuleh a kham a nang chu chut ti a. Ahin, Christmas a sa leh kiha zawk dik Mizoram te khon leh bawl tho. Hi chuleh si ka sa puai ne ti dawn hi ta. Ahi di maw le. Ahileh Pathian hepina hi, he a i nungchang a um na em ti poimaw ka sa ma ma ing. Zia chu na ka sa ma ma ing se. Zia ka hin Pathian hepina nasa tak mai ah i ngaitua lo ui leh Khristian i hina bangmacha phatchuamna ding um pua. Lalpa hi a hepite bei a um theilo Lalpa chu la, van Kanaan chu nuam a chu la. Van mithiangte'n hi tak chu, angelte'n a thiang a thiang a te chawihoina mun a chu, a hepi chate umlo, um theilo Pathian hi chu la. La phuaktu'n le va gen a, Zion lopina Lalpa, mangthai ei hawlpa hi. Van khawpite'n in maleu a dal zo puai. Bangkim a bangkim chung ah Lal pen ta hen, amen. A hepi hi kuama'n a dal zo puai. Lalpa lopina chang ta hen. I Lalpa ei ngaina dan chu van mun lopi ahi, a hepite bep um theilo Lalpa chu la. Eihaw ei ngaina ziak a. Zia la phuaktu na mu zia la ka sak ahileh, kap kap ziang sek kei, Pathian lungsiat jal a. Zia hi lopi ka sa. Van mun lopi hepi gam khi, mithiangthote in ahi. Van mun lopi hepi gam a chu la. Hepi gam a chu hepite umlo, um theilo Lalpa. Lalpa hi bang gual a nuam hen lang, a mun chu lungngainate um talo, a thiangtho, a thiangthote bang gual a pâk leu le a lungawi pua. A hepite umlona mun chu bang gual nuam le Lalpa um nuam lo. Zia gual a hepitu chu lopina zosia chang ta hen la. Tu'hin eihaw mi mangthai sa hile tu'hin ei tatdok a van mun ah kichu ding ei siam tau a. I Lalpa'n ei hepina lopi ma ma dan ei vak simte khan le a kihe. Eihaw hin angelte'n a tiang le vaihawm piak ding i hiu helo la hiu em ti ei koi sân dan hi. A sân kha lopi ka sa pua. Ama tawh chut khawm, ama tawh um khawm ei doina mawngmawng chu Lalpa chu lopi ka sa hi. Lalpa lopina chang hen la. A chate tawh ei chut khawmpi kha ama'n a doi ahi ziak en le i doi. I va chut a lalchutpha chut mawngmawng kha lopi hi ziak i doi ahi pua. I pa tawh chut khawm chu lopi ma ma hi, ei chut khawmpi nuampa chu lopina chang kit ta hen la. Zia gual Pathian ahi ziakin i oi, oi khial nai sai lo, i oi khâk dan hi a mak ka mak ziang hi. Ziaziakchun Pathian hepina haw a la lote ding kiang ah chu gen hile pa mai ka gen le gen pei lo. Zia haw hi ka het tak ahileh, Pathian ei hawlna gam ka het tak ahileh ka chang ah le ka nuiza sek a, ka me hi hawte chu nuam tak gam lak um nai le ti hin ka um sek a, lopi ka sa sek a. Pathian hepina helo a, tu'hin le ka damlo a, tha ni lam hi kijam ka hi a. Ka kietsak a dam dingin le ka kigingcha bêk pua. Doctor haw le thiang thiang ti le hin, pathum ka kietsak, kei hi doctor khat etsak haw hile taksang lo kei, pathum ka kietsak, pani gen a dik tak leh la haw ka hi. Strict tak mai kietsak a. Chuleh a result haw le amau sa ken doctor pa le kan hi la, zan khawpum khu thiam lo a kigen ta medicine a. Tu chung le ka nil leh, as, la mak tho i ti. Thil hi ken mai mai haw hi bang khat lo, hoi tak cha detail tak a ka vak bang khat hi. Zia haw kha bangma chai lo. Lalpa'n ei hepina nasa tak hi, Lalpa hepina tawh te ding lei leh van thu dang bangma cha um lo hi. A lopi dan, hinna hi dan. Ziaziak ah chun Paul a'n, kei un chanchinpha ka gen uh tilo hi, chanchinpha dang hung gen a um u hile le, hânsia dawl a um u hen a ti chu. Pathian hepina lopi dan hi chanchin hung kipuang kiti hi, lei leh van hi khêl lopi um talo hi. Zia gual lawm lopi hepina hi a nasa khawp mai a, zia gual hepina hi helo a, ka zi hem, ka cha hem, ka u hem, ka nau hem, ahiloleh Christian danpi a mawk mangthai chu pa mai talo ahi ziak ah chun, ken Pathian hepina hi mi zosia'n kihesuak kei hen lang, rapture chu hung ta le le bang a khawk a, chuleh gen ngai le pua, Meiteite hen le hung u hen lang, ei thagam ta ua le le Pathian lem gut a ziang chu la bang khawk ding. Ahi'n, a Pathian lam ah a hepina helo ah bangma le ama lam ah um khawm theina ding bangmacha nga nailo ah, thi chu a man tam a, pa mai ma ma hi ziak ahin, hi ziak in Pathian hepina thu hi pan a la lai tin u. Pathian hepina he tak a nuam deu, a nuam deu, a nuam deu a. Bangtik lai in le, hi hechiante hi, nopsakna hi, i lung ahi mang theilo hi nuam ma ma ziang hintin. Pathian i hung hawlna hi. Van a mipite khi han en tiam un, Lal Khrista a khen ni chu, dingin a hung en zui tau lei lam hi, chungnung pen a lopi ta hen a tiu. Lalpa'n ei hung hawlna hi, aw, na ta na sa eng ei ngaidan, ei lungsiat dan hi. Ziaziak ah chun ama ngai in, tun le ka doi ma ma ziang khat chu, Lalpa hi i ngai bêk set ziak ahi. Zia lei hi um nuam lo hial ding a, ningtel hial ding ah Lalpa'n ei pawl leh ka ti. Zia kha gingtute ding ah poimaw ma ma ziang hi. Zia kha i nei tak hileh mangthai talo ding hi. Ziaziak ah chun i leng tak ua hin Lalpa'n zia chu ei pe ta hen lang. Tu'hin kei le ka hung ngal u hileh la khat vak sâng ka tin u. Hi la chu hile a thu neu chu khat vak gen lo ka tin. Pastor Lian, Reverend Lianzum in a la phuak, Ni tum ngailo Zion khawpi ti kha. Hi kha tu, hi nu dan ah thu chomcha hung gen kha a chanu ahi. Hi pastor pa chanu kha ama hi. Ziaziak ah chun ama um ngei hi vak kisa le ka tiu a. Hi chu vak sâng ka tin u. A solo haw bangma haw chu le a um tho nai le le zaw kha. Ka tin ti ti, Ni tum ngailo Zion khawpi chu vak kisa leh, Suangsâng mun ah, ama hi Suangsâng mun ah chu um ahi, posting ahi. Hilele, a khua kha zia a la chang u, ama va pawtdok kâl a hung lut kit lam a lut thei ta pua. A lut theilo phat ah khan, khawpam ah khan a um den ta thingphung ah khan. Khawdang chia ding la khua thim ta ngal a, a chia theilo phat khan, vangam chu hileh, ni tum ngailona Zion chu hileh, aw, mun dang le kichia thei ding kiliang vailo dite tak ah chun la hung phuak khawlaw hi. Ziaziak ah chun, Suangsâng khua ah a hung phuak ahi ziak ahin, zan ah thingphung ah zia chu hung sâng ka tin u, kei hun kichaina le ngal hen lang. Ka va ngai em, ka va ngai em. A mun ropui, a mawina zong ahi. Hmangaitu Lal Khrista mêl duam chu. Mu ka nuam, ka lungkham.